Photinwi samungni bisingo khopjak Karjokumar Buaja parao Tipra Mothani kaisa joining panda songchajakha. O joining pandao CPIM tei BJP yakarwi Tipra Mothani banner romphaikha char nukhungni 14 voter rok. Bwskangni salo bo borok Tipra Motha baino kwthaui kha thansa khaino samung khainai hwnwi samani khnakha tei BJP khai tongphuru regani samung khaikhe rang pura rijakya najago, haikhe nok mankhe bo nokni rang najago hwnwi no borok kha dujaklaiwi tini Tipra Mothani banner romphaikha. Borokno dol bodolo lamsogwi naharkha 49 samunoni MDC Hongjo Kumar Tripura. Tini Purbo Samunu Panchayat ni Karjokumar Ruajapara kaisa tini Gorua Sobha. O Gorua Sobhago tini phai manjak phaijak chini ILC chairman Dehendra Tripura, Anchal president chini Behari Vaishnav Tripura ebong Anchal secretary Mukesh Chakma, Mura Singh Chakma, Holendra Tripura, block committee bibhinno ani netritto rok, chini block committee secretary Holendra, erpore Chandu Chakma, Rupen Chakma ebong panchayat ni jara netritto rok, Anchal, Thalsora Anchal ni president Nokol Joy Tripura, joto chwng tini oro manjakjak. Tini bibhinno dol yakagwi chini Tipra Motha party o tini char family 14 voter chini oro join rikha. Agami dino chwng ei elakani borok rok joto rajyo sarkar ebong bibhinno elaka durniti wng tongo, o durniti protibad ni bagwi Tipra Motha asroi lakha ebong abono chwng agami dino o elakani bibhinno somosya somadhan public ni bagwi chwng samung tangnai, block level ebong district level, chwng obo kok salainai bibhinno urdhotton kortripokho ebong officer rok bai. Phainaio chwng abar chini Tipra Mothani yakno, Bubagrani yakno chwng kwrak khlainai, Bubagrani netritwe chwng samung tangnai. Tipra Motha party no chwng aro phainai village committee nirbachano protekta panchayat o Tipra Motha panchayat khlainani bagwi chini mission ebong target khlai chwng samung tangwi tongo. Hambai jotono. Tipra Motha phaimani khlai bwkha boni bo kantang mani are khlai rega rang bo hagwi koto jono mango koto jono manya. Hala aro dukha dukhi hala boni bo halai nijini bo kisuta nini kang tangmani chaya kaisa tangmani chaya joto netra niti se banglai khlai wngo khlai ai dopha bo BJP ni yakabai dopha Tipra Motha de hana hin tabo aro injak phai tongkha ple. Nini bumung khlai? Hordom Hon Tripura. Je BJP tongmani tani bago BJP yakarwi Tipra Motha phai. Chwng BJP o tongmani khe rega maya tega maya hinwi sema ek bosor rega maya. Hwnkhe ta khe bo rega ngo mlai. Aboni bai khe rang maya. Nok rok manjak? Nok le manjak. Rang rok le maro? Rang 2000 barjak. Emni 4000 tiklai thangjak. Oro parani 2000, hwnkhe secretary ni 2000, 4000 rang mar. Bo panchayat ni bisingo no? Bo Purbo Samunu panchayat.